Ɛ nɛr malä wëë kɛn a dhial kɔn tin ba lɛr ba kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ Nuɛr Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 8 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Banɛ report tin kɔn tin beri kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, nɔ, banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Report ni amɛn go̱o̱r bä nyuak a yɛ kɛɛl diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ni ɣöö Blue House rɛy wec kä Juba cɛ waŋ. Lo̱c ci rɛydɛ cɛ waŋ la Blue House jɛn gua̱a̱th dan ɛn la naath ɛ yian kä thi̱n. Bä thurdɛ bɛ nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc kä mɛn dan codɛ la̱a̱t ɛn ɣöö lɛ ŋu ci tuɔɔkɔ kiɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk. Thurɛ mɛ nhiam bä nyuak a yɛ kɛɛl ɛ ka̱n wëë kä mi dɔ̱diɛn go̱o̱r jɛn ɣöö bia nɛmɛ bia jɛ nɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn Blue House mi nɛn kɔn mɛ jɛn ci waŋ ni. Nɛmɛ mi nɛn kɔn mɛ ni jɛn rarɛ, la rarɛ mi dan ɛn la building, outside building mɛn dee nɛn rar ti rar. Nɔnɔ. Mi ci wëë rɛy jɛ mɔ tëë mi derɛ guic nɔnɔ. Nɛmɛ ni rɛydɛ gua̱a̱th mɛ mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th dee kɔn ɛn gua̱a̱th mɔ nɛmɔ ni tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ kɛn guäth kɔn ti na thi̱n. Yes, ca lat ɣöö ca na ca kɛ evacuate kɛ cikɛ jiɛn thi̱n. Lo we mean that thilɛ ram mi mɔ mi te gua̱a̱th mɔ kɛ report dan ca lat. Wa thil ram mɔ ci buɔt ciɛ jek. Ɛ rɛy duëël dan ɛn ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n kiɛ kä jɛn Blue House. Ɛn ɛmɛ nhiam. Thur mi riɛn bä nyɔk mi nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bia kulɛ te ŋäc kä mi naan ci tuɔɔk kɛ ɣöö rɛy duëël kɛɛliw cɛ waŋ. Nɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ rɛydɛ mi nɛn kɔn mɛni dee kɔn kuak diaal ɔ diɛn kɛ nɛn tin kɔn in ci waŋ thi̱n. Ɛ wen kɛ guäth diaal ɛ ti diɛn ɛn ɣöö tëë ti ŋuan ti ci wee jiäk ɛlɔ̱ŋ thi̱n kɛ ta̱a̱ dan ɛ guic kɔn ɛ jɛ. Bɛ nyuɔ̱th thur mɛ dɔ̱diɛn, thur nɔmɔ bɛ la thur mɛ dan mɛ nyothɛ. Tëëkɛ yio̱w ti ca nɛn ti te thi̱n rɛy duëël. Ti nɛn yɛn tɔ̱ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔ lar nɔ kɛn kɛ South Sudanese pound rɛy duëël gua̱a̱th dan ɛn ci waŋ kä jɛn Blue House. Blue House ɛ jɛn gua̱a̱th dan la na la ka waŋ kä thi̱n. Sorry, gua̱a̱th dan la na la ka yian kä thi̱n, 'cause bi kɔn family kɛ mi naan ci ɣɔt la̱a̱t rɛy wecin wi̱ni mi. Ko ɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ thiaŋ kɛ wäär. Kä report dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn ca lat nɛy ti kɔn te rɛy kä Juba. Mɛn tuɔɔk go̱o̱p bi duel bɛ waŋ kiɛ bi Blue House bɛ waŋ ko jɛn ɛ jɛn National Security Center ji̱n jɛn rɛy wecin wi̱ni mi. Mɛ la na la ka yian kä thi̱n kä jɛn gua̱a̱th dan tin ɛ Dak Riek Machar ti kɛ rɛydɛ rɛy duëël mɔ mi nɛn kɔn mɔni. Wa ca kɛ evacuate kiɛ ca kɛ woc ɛ bi puɔr kɛn mac kɛn ni leth ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ dee la jɛ report dan ɛn dee yɛn liŋ kɛ nhiam rɛy wecin wi̱ni mi. Reason dan ɛn waŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ca lat wä nɛnɛ. Wa jɛ ni ɛ karapɛ ci tɛɛnyɔ ni. Mi ci karapɛ cɛ tɛɛnyɔ, then cɛ wee ni rɛy duël kɛɛliw cɛ duël cɛ rɛydɛ cɛ wä jek, and then cɛ duël cɛ cu waŋ kɛ report dan ca lat la report ɛ nhiam. Ɛ kɔŋ ɛ kɔn diaal kɔn lat kɛ rodiɛn, you know, ko duɔ̱ɔ̱r mi ci riɛk cɛ tuɔɔk la go̱r ɣöö ba jɛ ŋa̱c kɛ report dan ci kɛn lat kiɛ cikɛ ben nhial kɛ jɛ kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Lat kɛn ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ɛn duël ci karapɛ mɛn tek thi̱n kiɛ mɛn ten wi̱nɛ mi, diɛw jɛ cɛ puɔt kiɛ mɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ni cɛ waŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th dan ɛn cɛ waŋ kɛ jɛ kɛ report diɛn ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ kɛn ɛn gua̱a̱th mɔ cu gua̱th diaal cu occupied rɛy duëël kɛɛliw kiɛ rɛy thi jiɛn ko rɛy thi jiɛn mi di̱i̱t, by the way. Mi ti nɛy diaal ti kɛ thi̱n kɔŋ i̱ kɔn diaal ɛ building ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn building ɛ jɛn ɛmɔni mi nɛn kɔn ɛmɔni. Ɛ jɛn National Security Center min la nɛy diaal yan kɛ thi̱n rɛy wec kä Juba. Right now mi ci kɔn nɛn kɔn min ta̱a̱ dan a pay kɔn nɛn kɛ jɛ cɛ kalar rɛ kɛɛliw cɛ jɛ gɛl lo̱c ci ɛn ta̱a̱ kalar kä dee mëë dan mi ŋa̱ckɛ. Kiɛ min dan deri nɛn kɛ jɛ. Kɔ mi ji̱n nɛn nɛmɛ mi ci nɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ different right now. Ko ci kalar cɛ teti ci kalar cɛ ɔdɛ gɛr ko building cɛ waŋ. So nɛmɛ dee la report dan dee yɛn a liŋ kɛ mi naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ thil ram mi ca moc kɛ buɔ̱t kɛ report dan ca lat nobody mi ci harm ci jek. Duundɛ ɣöö nɛy diaal ca kɛ evacuate ɛ wen ɛ kɛn itin kɔn tin ca yiɛn la nɛ Dak Riek Machar rɛy wec kä Juba. So nɛmɛ dee la jɛn a nhiam. Ɛ wanɛ kä another report gua̱a̱th mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kam ja̱a̱n kä ro̱diɛn kɛ report dan pay ben kä ko̱r mɔ tuɔɔk ɛ dhɔr cual kɛ mɛ Warrap kä Tonj North. Jɛn ɛ ko̱r kam nɛn tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ kä ro̱diɛn la thuk duëli ɛ kɛn te ko̱r ɔni. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 8 kä pay 7 ruɔ̱n 2026 ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk ca la do̱ nɛnɛ. Nɛy 14 ca kɛ näk kɛ nɛy 35 ci ti kɛ buɔ̱ɔ̱t kä Warrap Tonj North. Ɛ jɛn dan ban liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. Report ɛ ca lat rɛy wecin wi̱ni mi kä Tonj North County kä Warrap State ca lat rɛy ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ko̱r mɔ tuɔɔk ɛ kɛ run waŋ kɛ thap 4 lɛl 9 AM. Tuɔɔk ɛ kɛ Tuesday. You know, ala dee kɔ lar wä pan. Tuɔɔk ɛ cäŋ 7 kä pay 8, sorry, cäŋ 7 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Gua̱thdan tuɔɔk thi̱n tuɔɔk kä mi cɔal kɛ Alabek kɛnɛ Majak Payam. Jɛn nɛy ti kɔn ti nyiny gua̱a̱th ɛmɛ wa kɛ members kä mi cɔali Low Mawien kɛnɛ Arik Chan kɛnɛ Arik Clan kɛnɛ nɛy tin kɔn ci röm kä Warrap State. Lo̱ mean that ɛ kam ja̱a̱n kärɔ̱diɛn ɛ kiɛ kam nɛn ti kɔn ti la Dinka. Jɛ lu ɛ tɛr mi ti kamdiɛn kɛ report dan ca lat ɛ jɛn ta̱a̱ dan ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk jɛ ɛnɔ. Ci nɛy ti kɔn tin la state government cikɛ ruacɛ kɛn nɛnɛ kɛn nɛy da̱ŋ wäl diɔ̱k ca kɛ näk kä Tony North. Wa ram kɛl wëë li̱w kä Waw, gua̱th mi ca lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn the same conflict maybe wa näŋ jɛn wi̱ni mi ca lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ nɛy ti cuɔp kɛ wäl ŋuan cikɛ li̱w gua̱th mɛ kɛ report dan ci kɛ lat gua̱th mɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ti kɛ bo̱o̱t ca lat ɣöö kɛ mɛn ri̱wdiɛn ŋuan kɛ mɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat. Ɛ nɛy ti kɔn in ci ria̱r, dee wä jɛn ɣöö kɛ wuni kɛ ɣöö li̱w kɛ ko̱r. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn, ɛ nɔ näk kärɔ̱diɛn. Ɛ lo ɛ ko̱r mi di̱t ciɛ ko̱r mi tɔt. Gua̱a̱th ɛ ca̱ŋ ɛ diɛw jɛ canɛ jɛ liŋ ɛn ɛ ci wä riɛn näk nɛ cop kɛ 35. Nɔ kɛ report ɛ dan ci wee kɛ juɔk ɛ ca̱ŋ ɛ. Ɛ lo ɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Right now mi ci kɔn wee guic kɔr ɛ dɛ. Ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn näk kärɔ̱diɛn. But Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ tëëkɛ kui̱ny kua̱r mi ŋakä. Gua̱a̱th mi mɔ wi̱c South Sudanese wä kɛn kɛ mi näk kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö mi ja̱a̱ŋ näk kärɔ̱diɛn. Nyieeny Nuɛr gua̱a̱th mi nyieeny kɛn kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Which means that thilɛ mal rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Unless ca jɛ riɛk mɔ ca jɛ kɔn address, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ba mal, ba jɛ kulɛ jek kɛ jɛ. But Salva Kiir Mayardit cɛ diɛɛr. So, ɛ kɛ jɛn condition mi ce̱tkɛ nɛmɛ. While we are facing all this condition rɛy wec. Salva Kiir Mayardit ŋot ɛ tëë kui̱ny kua̱r mi ŋakä. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ tɛ kɛn thuk duël da̱ŋ rɛw ti cakɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋni kɛ kɔr gua̱thidan i̱ ci wä. Kä kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. So nɛmɛ ɛ report mi ci tuɔɔk rɛy dhuaariɛn ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn näk nɛy ti cuɔp kɛ 14 right now. Ɛ gɛr ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëë ci wä nɛmɔ kɛn kɛn focus thi̱n. Nɛmɛ dee la kɛl mi dee yɛn diaal tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Tiɛɛkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ben nyuak yɛ kɛɛl bɔ jɛn kumɛ dee Salva Kiir Mayardit, you know. Kɛ ɣöö kɛn lat kɛn ɛn ɣöö ɛ tëëk kueny kua̱r mi ba lat. Ɛ kɛn nɛnɛ. Ɛ kɛn kumɛ SPLM tëëk kä ɣöö bi kɛn kueny kua̱r 2026 bi kɛn ɛ win. Ɛ kɛn bikɛ bi raar la victorious kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat. Ram ruac gua̱a̱th ɛmɛ raan Central Eastern Equatoria kiɛ dee kɔ raan ram kɛl kä ji̱ SPLM chairperson wut ɛ cɔal Adil. Ɛ jɛ ruac jɔni ɛ jɛn nɛnɛ ɛ jɛn Central Equatoria State, ɛ kɛn bi kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ win. State Governor Emmanuel Adil Anthony cɛ lat wä nɛnɛ ɛ jɛn Sudan People Liberation Movement ti kɛn kä right track kɛ ɣöö bikɛ win bi kɛn kueny kua̱r ɛ ruɔ̱n 2026 bi kɛn win. Kɛ kɔr kä mi cikɛ nyuur rɛy wi̱c ki Juba kɛn nɛy ti kɔn la politician kɛn cikɛ nyuur lo̱c cikɛ ruac. Ruac kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn kui̱ny kua̱r dee kɛn ɛ win kɛ jɛ. Mi cikɛ ruac ɛ kɛn pua̱ny kɛn kua̱r tin te piny Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn ɛ jek ɛn ɣöö ɛ very easy lo̱ŋ kɛ kɛ kä ɣöö bi kɛn presidency bi kɛn ɛ jek kɛ kɔr nyuur kädiɛn. Now question ɣöö nɛnɛ. Mɛn dee nar thiec kɛ jɛ. Ɛ kɛn kärɔ̱diɛn bi ru kuanyɔ wala ba kä kuanyɔ ni tin kɔn ti la ji̱ wi̱c ala citizen ni. Kɛ ɣöö mi kɛ kɛn kuany rɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn definitely they're gonna win. Mi kɛn kärɔ̱diɛn kueny ala kɛn. But voter kɛ ni ti kɔn ti raar thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. Ɛn decision ba jɛ mɛk kɛ ni tin kɔn ti la ji̱ wi̱c ala citizen. Kɛn citizen ni kɛn bi decide ni but right now kɛn rɛy ni̱n da̱ŋ bäkɛl in kɔn cikɛ ti rɛy duɔl kɛ kɛ jɛ. Cikɛ ti ki meeting ti ŋuan rɛy duɔli kɛn i̱ kɛn ji̱ go̱o̱r nɛnɛ kɛn i̱ December 2026. Bi kɛn a dhil win. Ɛn ɛmɛ ɛ report mi ca lat ɛ kɛn kä dee gua̱a̱r ɛn ɣöö dee yɛn a liŋ. Gua̱a̱th mi ruac ca dil thi̱n wut ɛmɛ kä in kɔn ti la nɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn definitely bi kɛn 2026 bi kɛn win bikɛ ben raar la victorious kɛ jɔw naan kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ kɛn kɔn bi kuɛɛr nhiam bi jek. What do you think? Guic yiëëdi guic ɛn ɣöö ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit bi kɛn kuɛɛr nhiam bi kɛn ɛ jek. I remember rien mi ca lar Nhial Deng Nhial ɛ jɛn Salva Kiir Mayardit cäŋ cuŋ rɔɔdɛ kä ruaat cɛ dee min pa̱a̱th. So nɔmɔ kɛl. Kuɔn täm right now ti kɛ ni ti ŋuan ti la political parties ti ŋuan ti ŋäc jɛ guan ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ dee min pa̱a̱th mi wä na kä kui̱ny kua̱ri. But in a statement ci kɛn a lɛl kɛn these political party tin ŋuan kɔn tin wɛn mɔ. Ɛ kɛn pa̱nykiɛn dɔ̱ŋ maybe 36, 37 kɛ mat party dial i̱ rut yɛ register kɛ 39. Rɛy 39 ɛ tɔ̱ diɛw jɛ maybe 35 kiɛ 36. Ɛ kɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛn thilɛ kɛ candidate mi bi compete kɛ Salva Kiir Mayardit. Imagine that. Kɛ dual kä ɣöö gui̱i̱r raan ɛn ɣöö mi wa compete kɛ Salva Kiir Mayardit ba wi̱c kä position. So Salva Kiir Mayardit is looking for people to be jɛ, to be nɛɛkɛ bi kɛn a vote. Kɔ jɛn already alone cɛ bi pass. So duɔ̱ɔ̱pdan bɛ pa̱th bɛ ji̱ kɛ jɛ ɛn mi ci nɛy ti ca kulɛ vote nɛy tin kɔn tin kukɛ lɛ support, but min cikɛ bi ja pa̱th kɛ jɛ jɛ nɛnɛ. Nɛy ti ti ŋa̱thkɛ kɛ nɛy kɛn guiɛ jɛn ɣöö bikɛ rui̱c ni moc kɛ raan kɛ ɣöö ci na fit already kɛ Salva Kiir Mayardit. But instead, kɛn ci kɛn bi compete. Which means that nɛy ti ci kɛn kɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ raan in kɛn ɛ kuany kä ba kuany ɛ nɛy kiɛn tɔ̱. Which means that nɛy ti ci kɛn bi vote kɛ jɛn party mi cɔal party SPLM. So it means that bikɛ vote kä other political party. So mi lat kɛ ɣöö ɛŋa mi dee pa̱a̱th dee la kumɛ SPLA-IO. But cu kɛn all this party tekɛ rɛy rik kä mindan lat kɛ Salva Kiir Mayardit kukɛ contribute kɛ rik tɔ̱tɔ̱. So by any means thilɛ kɛ chance mi wä kui̱ny kua̱r wä tuɔɔk la thuɔ̱k. So nɛmɛ dee la jɛ report dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ ɛn banɛ jek kä report diɛn bia te mal nyuak jɛ ni di kɔ̱kiɛn.